Ropa todo. Alegres o tristes, alegres en nada, o barcos pesqueros que van a buscar. La pesca es que un veces y a veces se encuentran, y que otros se encuentran la muerte en el mar. Adiós al pasar, también San Miguel, te vio medio triste nuestro timonel. Dejaste tu novia por irte a pescar, se quedó llorando la orilla del mar. Prepara las redes también el barcón, buscando corvida o tal vez tiburón. Lucha por la sola porque quería pescar algo de los suyos, alegre el holgar. Los días colombianos contra los chubascos, siguiendo las órdenes del capitán. No sabe si volver a ver a su amada, queda sorprendido por un rajabán. A caer la noche se va descubierto, pesando tus penas o pesando el mar. Su vida es puerula y no hay experiencia, se ve como hermano allá en la jaca. A donde la Guayma, al cabo Salupa, La Paz, Manzanillo y también Mazatlán. Tristeza la lola y camina cruz, yo siempre recuerdo pesado en tu luz. ¿Qué tal, amigos? Les saludo a su amigo de siempre, Miguel Jiménez Temible, o el Chalinillo, como todos me dicen. No más de pasada pasado saludarles a todos ustedes y agradecerles a todos aquellos que me estaban pidiendo un en vivo, un live, una canción, lo que sea. Muchas gracias por tanto apoyo, por tanto cariño.
Me disculpo por no haber subido ningún live porque he tenido problemas. He tenido problemas con un hablador, un criticón que estaba por ahí. Pero todo bien, aquí estamos y charlando un ratito con todos ustedes. Muchas gracias a los que me apoyan, los que en realidad siempre me piden un live y siempre me piden corridos y canciones. Y con todo gusto me pongo un placer con ustedes. Gracias por tanto apoyo, por tanto cariño. Y mi Diosito que me lo bendiga. A toda la familia de las, a toda la familia Gracia. Thank you very much a todos ustedes por el apoyo también. A la señora Lupita Vázquez, la chacala de Sinaloa, gracias a ella también por el apoyo. Saludo para mi compa Carlos Gracia, puro Tucson, claro que sí, mi compita, puro Tucson. Y Phoenix también. Y a los nogalitos también. Puro pinche jero va a haber. La pura neta. Hoy es el Día de los Reyes. Feliz Día de los Reyes. Si no recibieron su pinche regalo, se valió madre. No hay pedo. Anda, no gale. Eso es todo, mi copa. Mucho cuidado, se me cuida mucho, mi copa Carlos. Un abrazo. ¿Qué me da pega la güerita? Vamos a cantar una canción antes que me corren. Una canción muy bonita del Halcón de la Sierra. Que en paz descanse mi compa Fabián Ortega Halcón. Hasta las pintas Chihuahua y hasta Tucson, donde quiera que se encuentre. Ojitos soñadores. Todo día dará mi consentida. Todo día dará aquellos ojos soñadores. Mi corazón llora, suspira. Y le hace falta el calor de sus amores. En mi jardín corté un clavel. Y me juró que volvería cuando floreara. Pero tal vez ya no vuelve, al vino tiempo que las cosas se escaldaran. Me matarán las negras penas. Si ya no vuelve, si su amor voy a morir. Será mejor allá la muerte, para que así nunca jamás vuelva a sufrir. ¿Dónde andará la consentida, mis compas? Yo me emborraré cantina dice que el vino se le quita un sentimiento.
se me ha olvidado lo que siento. Me matarán las negras penas. Si ya no vuelves sin tu amor voy a morir. Será mejor allá en la muerte, para que así nunca jamás vuelva a sufrir. Ahí quedó, ojitos soñadores. Con mucho gusto, mi gente. A ver qué tenemos por acá. Jesús Ramírez, salud. A la gente que... A toda la gente de allá, Hermosillo, me disculpo por no ir allá. Yo tengo puras broncas allá en Hermosillo, por eso no puedo ir allá, ya que capturan a la persona. Primero yo, a toda la gente de Clapor, para la página de Clapor. Saludo, primo. Claro que sí, mi copita. Saludazo. Jesús Ramírez, saludo. Como dice el dicho de mi copa Trigueo Palma, arriba las tetonas. Vamos, uno de los primeros corridos que yo empecé a grabar en vivo. Lástima que no me dieron el CD. No hay pedo, que se queden con el CD. Es un CD grabado por ahí en los 2008. Se grabó el CD en 2008, por último 2012, con mis incios, con los ausentes de Sinaloa. Corridos quedaron grabados: Hammer de Culiacán, Choy Mauricio 24. La crimen, no sé si grabé el crimen de Culiacán. Metí también Chuy Mauricio, el Centenario, Mario Peralta. Todos esos pinches corridos quedaron grabados. Lástima, no me lo vieron, ni modo. Pero vamos a complacer este corrido que se llama La Hammer de Culiacán. Saludos para los borrachos y borrachas. Es una Hammer del año que salió de Culiacán. Traí un clavo escondido que no se pudieron hallar. En un retén de Huacho había un retén federal. A ver, ahí venían los plebones de junto de la ciudad con tanta inteligencia para ponerse a pisar. Un compa venía adelante chiqueando su celular. Ahí en Nogales, Sonora, ya llegar de migración, los muchachos se miraban, dos muchachas de ocasión. Le dijeron al tejano, vamos con rumbo a Tucson. Puro Tucson, Arizona, dice mi compa Carlos, gracias.
Cuando pasaron Tucson, los paró la cargacada, era muy pericazo de la famosa Nevada. Y lo quiero de la carga, era la Vega Nevada. Llegaron a su destino y compraron toneladas con la calor de patrón. La Hammer bien explotaba y pregunten qué pasó porque ya no supe nada. No más sé que la miraron, también regresó carga. Eran los cuernos de chivo y una gran bien grana. La vieron allá en la quinta, en una calle parqueada. Ahí quedó eso, la cámara de Culiacán, uno de los corridos de Misincio. Saludo para mi primo José Jiménez. Ya pasaron los 3 años que me avisaron que me robaron el correo de mi tío Ricardo. No hay pedo, que se quede. A todos ustedes, muchas gracias por tanto apoyo, tanto cariño. A los pedidos que siempre querían una canción. O a los que me están pidiendo una ayuda con la música, gracias. A mi compa Charco, saludos. Mi compa Loli, gracias por tanto cariño y apoyo. Se siente muy bonito, la gente sigue pidiendo canciones y corrido. Gracias por levantarme. Ahora llevamos más o menos. Saludos para la güerita María Celeste, beso y abrazo. Para la Valeria, para la Jessie, que está bien encabronada conmigo, no se crea. En un carro gran marquí iba al río. El otro su guardaespalda, que lo venía escoltando, cayeron en una trampa de grande en el contrabando. Con puros cuernos de chivo comenzaron a tirar, matando rincón al distante y a su guardia personal, hiriendo a gente inocente que cruzaba el bulevar. Dice que ya ha estado preso por ser narcotraficante. Y a los meses que él salió, lo hallaron lleno de sangre. Le habían cortado los brazos por orden de comicante.
puso brazos pocito, pero no se le notaban, porque todos los calibres las armas la disparaban. Pero el día que lo mataron, descuidado se encontraba. Murió Ricoberto Campos en la ciudad de Tijuana. La mafia lo eliminó porque ya muy alto andaba. Era competencia grande, con mucho valor contaba. Tenía que ser sinaloense de la familia Salcido. Fue el primo del Cochiloco, de aquel difunto Gabino. Como todos los Salcidos, tenía que ser su destino. Ahí quedamos con el corrido de Rico Campos. Me disculpo si la cagué. Saludo para mi tía Estela. Mi compa Luis Miguel Quevedo. No es ningún Luis Miguel. El güero, no, es otro. Luis Miguel Quevedo, ¿ves? Saludos a mi amigo, gracias por el apoyo. Saludos pa la gaviota que anda bien encabronada conmigo también. Saludos para a todos los familiares a todos los familiares que tengo de allá, de Guaycora, Bacanora. Saludo para saludazo a toda la gente de Sinaloa, a la gente de Culiacán, Mochis, Gualmochi, Durango, Mazatlán, Rancho Los Vasitos, Rancho El Guayabo, donde nació mi idolazo. Rancho Morcurito, donde nacieron los tigres. Especialmente un saludazo a toda la gente de Los Ángeles, California. San Francisco, a la gente de allá. A toda la gente de Viritito, California. Saludazo. A la gente de Phoenix, Arizona, donde toda la familia Gracia viven allá. Mucho gusto. Por ahí me habían dicho que ando pegando muchísimo en Phoenix. No, pues, se siente muy bonito, muy cabrón. Gracias por el apoyo. Es la última vez que me ven, porque voy parando el live por 3 días. Ya vi que me hicieron mucho daño los criticones. Me han mandado críticas, me han mandado malos comentarios, me han mandado malos mensajes, vato desconocido. Y pues espero su apoyo, espero que le siga gustando mi estilo chaminón, sin copiar a los demás. Gracias. Vamos con últimas canciones antes que me vaya.
smacked me in the face with a shovel every time we went out. All right. Get some more things to go. I'm sorry about that. I just have a tendency. Eso es todo, mi compa. Queso Ramírez. Ándale pues. Vamos a complacerles mañanita para los cumpleaños. Qué linda está la mañana en que vengo a saludarte. Venimos todo el volumen con placer a felicitarte. El día que tú naciste, nacieron todas las flores. En la pira de Baundimo cantaron los ruiseñores. Ya viene amaneciendo y a la luz del día lo dio levantarte de mañana, miran que ya amaneció. Mañanita, tarde pero seguro, pa' mi sobrino, Josecito, y mi primo Ricardo, para la cumpleañera, la hija de mi abuelita María Celeste. Quisiera ser suavecito para entrar por su ventana. Cantarte la mañanita acostada linda en pijama. Quisiera ser San Juan, quisiera ser San Pedro. Para venirte a saludarte con la música del cielo. Volaron cuatro palomas de toditas las ciudades. Hoy porque el día de tu santo te deseamos felicidades. Con ayimes y flores este día voy a bordar, con placerle la mañanita te venimos a cantar. Complacido la mañanita para todos los planeros del mundo.
para José Ricardo, saludo. Saludazo. Así que pues me despido con todos ustedes. Gracias por tanto apoyo, cariño. Mi Diosito lo bendiga a todos. Fabián Torres, saludos. Ya mucha gente me anda viendo, hombre. Yo no soy tan famosito, pero la llevo. Parece que estoy viendo peleando con la chaparrita. Ándale pues. Mi gracias por tanto apoyo. Que mi Diosito lo bendiga y pues si Dios quiere voy a sacar un disco para la gente pedida. Si no, ni modo, aún sigo pobrecito porque no me he ganado ningún peso para pagar ni mi músico. No me he ganado ningún peso para comprarme el acordeón cuando antes estaba muy pobrecito. Lo único que me faltaba nomás es la cadena, esclava, mío. Es lo único que me compraba de morro. Me he comprado botas, me he comprado el saco que nunca la había usado. Vamos con la última que se llama La Carta Abierta, algo bien de los tigres. Voy a mandarte un papel escrito con letras de oro. Para que sepas lo mucho que te quiero y que te adoro. Si lo ves medio borrado, es por el llanto que lloro. Por pobre me despreciaste, para ti no valgo nada. Se deslumbró más que el oro el amor que yo te daba, pero el recuerdo que lleva ese se lo borra nada. Alza los ojos y mira lo que está Cristo en el cielo. Nombre el mío y colmado con estrellas y luceros, para que si alguien te quiere sepa que yo fui primero. Ya me despido, ahí te dejo la carta abierta. Para que el mundo lo sepa, que te amaré hasta que muera. No te preocupes por mí, no necesito respuesta. Ahí quedamos con carta, la carta abierta de los tigres. Así que pues, que Diosito lo bendiga y tenga bonita noche.
Gracias por verme, gracias por tomar un poco tiempo escuchar los corridos y canciones con su servidor. Y pues sigue la balacera y vámonos que no vieron. Ah, gracias a mi copa Octavio, por la camiseta de Chalino. Gracias, gracias por esa playera. No sabía que usted lo hizo. Bonito detalle. Saludo para mi compa. Saludo a mi compita Ramiro Rodríguez. Saludos. Que tengan bonita noche. Ese es mi último live. Ya que ande animado otra vez, estaré con todos ustedes complaciendo los corridos y canciones que todos ustedes quieran. Así que pues, bonita noche, abrazo y a Carlos Peralta. Saludo a mi copa Carlos Peralta. ¿De dónde, mi copa? A ver, ¿de dónde? ¿De dónde anda mi compa Carlos Peralta? Saludo para un hijo perdido que tragó en la calle. No se crea. Bonita noche para todos. A la próxima subiré otro live, si Dios quiere. Saludo a mi compa Carlos Peralta por el sur, a Disco, Oaxaca. En Oaxaca. Saludo a mi compa. Desde Oaxaca hasta Tucson. Con mucho gusto. Saludito para todos ustedes. Gracias por el apoyo. Y sigue la balacera y vámonos que no vieron. Y si no vieron el live, lo voy a compartir para que todos ustedes lo vean, todos los corridos y canciones que he prestado en guitarra. Aunque yo no toco, no canto, no compongo bien, pero ahí la llevamos. Thank you very much. Saludito y tengan bonita noche. Bendiciones. Mi güerita María, María Celeste, güerita, no te me enoje. Si no te viste por el live, sorry. A la chaparrita que hace mucho que ya no me ve, I'm sorry si no te llamé, si no te he mandado un mensaje. He estado perdido y ocupado. Sorry. Pero bueno, bonita noche para todos. Ahí estamos.